Kua tae ahau ki ngā wāhi katoa, e hoa! Ehara! I haere mātou ko tōku whae kēkē, ko tōku matua kēkē, me te kuia o taku hoa noho tata. Hīhī! Hehe! Yip, yip! Ooh, mā hea koutou haere ai? Ooh, how did you go? Mā runga waka rererangi. By aeroplane. Ooh, ki Taupō. To Taupō. Kāore. Mā runga pahi. No, by bus. Mā runga tereina rānei. Or was it by train? Kāore. Mā runga motokā. No, by car. I te hiahia koe ki te haere ki Taupō? Did you want to go to Taupō? Kāore! I te hiahia ahau ki te haere ki Amerika, ki Ītari, ki Murupara rānei! No! I wanted to go to America! Or Italy! Or even Murupara! Huh? Ki te aha? What for? Ki te eke motopaika. To ride a motorbike. Engari, kāore i a koe tō raihana. But you haven't got your licence. Hehe, e rima noa iho ōku tau. Hehe, well, I'm only five. Hehe.